أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunat taseumanoe manyét dalam bajée kurong, supaya bék deuh badan, badan jenazah. Nyang sunat tu. Óh lheueh nyan bajée nyan bajée tuha dan bajée beureuhi, supaya bék teupeugah ié keuluwa badan lé saplé. Nah, maka jih hanjeuet tapeulon manyét. Seperti meunoe ka manyét pun mangga banyak tabina hanjeuet ija-ija, wéh droe di nam dulu, teumiram, teumiram, ateueh bawang hanjeuet. Jok droe sibu, beutôi. Siram deungon droe sibu meunan jok tapeulon manyét hanjeuet. Jadi manyét nyan supaya tatôb, nah, wajéb tatôb aurat, ngon pusat ngon po nyang wajéb tôb. Jadi mana manyét. Nyoe nyang huköm sunat, ban badan-badan tatôb. Nyan sunat. Tapi, adapun tatôb, karena payah taplé ié, payah tapaké ija ngon tôb nyan supaya meungatur ié ija liek. Hanjeuet ija, ija teubai. Nyoe ija teubai, jadi taplé ié ija, ié thèe laén ija ubinèh. Hana bulu jenazah, sedangkan peureulèe peuseumanoe. Nyang meunan tatôb aurat, ngon pusat ngon po huköm jih wajéb. Óh lheueh nyan seumanoe bak teumpat nyang sunyi, walaupun uroe nyoe bak teungoh gala ka seumanoe. Dan mulanya keu bak teungoh gala, apa lam kawan ka seumanoe kan? Sabab keu manyét pipi, manyét puya-puya. Manyét, manyét tu kita peugah-peugah nyan keu manyét. Tapi dan teumanoe singoh hana bak teungoh rumoh nyoe. Bèk lam kawan ureueng. Nyoe keu tapeupraktek mangat tatu'oh sagai. Teumanoe manyét bak teumpat nyang sunyi. Óh lheueh nyan tapaké peunaikon, peunaikon buka, tapaké tabeng. Nyang kadang-kadang nyang teumpat luwah paké tabeng. Nah. Óh lheueh nyan kadang-kadang nyang peunteng that bak tanyoe teumanoe manyét, meunyoe teukeudi bak manyét nyan na tanda-tanda hana göt. Nah, tanda-tanda jeuet, nyan peukeubek cerita-cerita bak gob. Jadi, ureueng teumanoe manyét nyan ureueng keupeurcayaan, bèk ureueng galak peugah aib manyét bak gob. Nah, adapun meunyoe manyét saleh, ha? Nah, nyan peunaikon jeuet tapeugah-peugah, nyan apabila na tanda-tanda göt bak ureueng-ureueng nyang saleh. Nah, malah meunyoe manyét-manyét nyan peugah manyét saleh, sunat bagi ureueng-ureueng sikeulileng nyan geukeuteup muka untuk peukheun geucok beureukat. Karena ureueng lam gampông buka manyét, geukeuteup muka, nyang huköm jih sunat, tapi meunyoe ureueng saleh nyan peukheun kon keuluwarga mantong, malah geutanyoe nyang laén pun sunat takeuteup muka untuk peukeucok beureukat. Nah, sekilas mantong, nyan malam nyoe ka taneuk laku, taneuk praktek teumanoe. Nyoe keukurangan bak buet tanyoe nyoe teutap na mantong, apabila na keuleubehan-keuleubehan bak teumpat laén, bak gurèe-gurèe nyang laén, nyan peukheun tacok, tapi nyoe tapeurunoe sagai hanya sekedar keu glak peureulèe kifayah. Berarti ban kadang-kadang nyang berbeda antara tanyoe peugah ngon ureueng laén peugah, maka lé tanyoe ureueng laén peugah meunan, nyang meunoe nyang beutôi. Nyang ban. Padahai tanyoe peugah kadang-kadang leubeh sempurna dari tanyoe peugah. Nyang sempurna nyang taikot. Nyang ban. Jadi nyoe malam nyoe tapeurunoe hanya sekedar untuk glak peureulèe kifayah. Di mana na kekurangan-kekurangan jeuet taisi deungon peunaikon pengajian nyang ka taikot-ikot di balè, jeuet taikot peuputra na sunat-sunat tambahan nyang laén nyang ka tamah-tamah. Jadi sekedar mantong pembukaan, malam nyoe jinoe langsung jiteutamong dalam cara peunaikon teumanoe. Cuma teumanoe nyan meunyoe lam kitab nyoe na dua macam cara. Cara nyang pertama, peunaikon sabab istilah lam kitab, teumanoe nyan tiep ureueng nyan hana meugleh ngon peunaikon ngon balik-balik pun. Tuan? Iya, balik-balik pun, balik dia pun. Ha, dia bercuci jenazah, langsung aju ié taplè pun, ié bungong, keudua, pula geurah ié boh kruet, geuplè ié keu lhèe, nyang ié keu lhèe nyan keu ié manok. Nyang banyak nyan ié keuneuk. Nah, jadi lhèe rot keuneuk, lhèe rot kruet, lhèe rot wie, nyan keuh nyan nyang maksud seumeubeuet. Di lhèe rot malèe, malèe kruet. Nah, apa? Cuma misalnya pelaksanaan tanyoe kadang-kadang pakon di gampông, na nyang kadang-kadang di manoe jilèe. Di manoe nyan mungkin hana gata di manoe, tapi di manoe nyan geuplè ié untuk mangat geuboh sabon. Karena untuk teulumpoe geuplè ié lé geuboh sabon. Geuboh sabon, geucucoe sabon, nyan baru geumanoe. Nyan, geuplè ié sikureueng nyan pun hana masalah, jeuet. Jeuet, hana masalah. Nah, tapi nyang istilah ié sikureueng, kon ié sikureueng nyang meuplè, meukeujih kon. Sebenarnya ié sikureueng nyan ié manoe. Nyang ié manoe trok tiga. Tiga nyang geutanyoe lé. Nyan nyang ié manoe. Nah, cuma cara pelaksanaan na dua macam. Macam pertama, phon ié, ié boh kruet misalnya bahasa inoe. Nyang keudua, ié putéh, kruet ié gleh, setelah ié boh kruet. Nyang keulhèe, ié gleh untuk manoe, nyang untuk manoe, nyang ié keulhèe. Paling nyan, cara nyang keudua, phon geuplè ié boh kruet, nyang sudah bahasa inoe. Nyang keudua, geuplè ié gleh. Nyan, blah uneuen, óh lheueh nyan pakon geuplè ié, lagèe nyan cit, geuplè ié boh kruet, geuplè ié gleh, untuk rhah ié boh kruet. Óh lheueh nyan peue nakeuh geubalek wie, lagèe nyan cit, geuplè ié gleh, geuplè ié boh, peue nakeuh, geuplè ié boh kruet, nyan geuplè ié gleh. Nyan ka dua-dua, dua-dua. Kana. Dua blah uneuen, dua bak keue, dua bak wie. Eunteuk kali keulhèe baru geuplè blah uneuen ié gleh, baru blah ukeue dan blah sampéng. Nyan keuh nyang ié manoe, nyan keuh nyang ié keulhèe nyan. Nyan ban jiteukalon dalam kitab Sabillah. Nyan kadang-kadang na peureulèe tanyong, jitanyong, nyan na dalam kitab. Nah, kurang jelas? Kon bak plè, bak plè, iya. Iya, bak plè, iya. Iya, benar. Nah, iya, benar. Nah, iya, itu. Iya, itu. Bak mana, nah, iya, itu. Iya, itu. Yang pertama. Jadi, bak plè dan buah, buah nyan, iya, kujak, iya, itu, itu ada buah, itu buah. Kujak ié lhèe goe, ié sibeutôi. Maknanya watèe ka balek, ka boh ié boh kruet lhèe goe. Kujak ié lhèe goe cit. Ka balek lhèe goe cit, lhèe goe boh ié boh kruet. Ié biasa, ié, ié lhèe goe cit. Nyan meunyo teubileueng, baru goe. Teubileueng, teubileueng, ié, ié. Lhèe goe ié, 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 ié gleh. Ha. Nyang ban, lhèe goe ié gleh sama ié boh kruet lhèe. Lhèe goe 12. Nyang na. Kan, ya, ié boh kruet nyan, na kira, na kira ié gleh. Maknanya ié gleh, nyang beukira geubileueng, ié gleh watèe kira ié gleh, kon ié hana meujampu. Ya, ya, tu. Cuma meunyo ié, ié, ié keudua nyan kon tarah ié boh kruet. Ya, ié boh kruet. Nyan ié nyan nyang meujampu kira. Maka ié taplè ié keudua nyan, ya, ié meunoe. Maka nyang ié gleh nyan keuh nyang gleh. Apa? Jadi sikureueng. Sikureueng, ya. Phon ié boh kruet. Nyang surah nyan pakai boh kruet, nyang lam kitab, pakai ié darah. Óh lheueh taplè ié boh kruet, ma nyang keu badan teuka meulabu ngon ié boh kruet nyan. Nyan ié boh kruet nyan ka tarah, watèe tarah ié boh kruet nyan, nyan kon ngon meunoe nyan. Keu rhah nyan ié boh kruet nyang na bak badan jeunazah. Nyang tarah ngon ié gleh, kon ka gleh ngon ié boh kruet. Baru taplè gleh nyan keu nyang gleh nyoe ié beureuséh nyoe, nyan keuh nyoe nyang ié manoe. Cuma bak ié gleh nyoe sunat ka tajapu bacut, bacut baru. Bak gleh. Bak gleh. Nyan keuh. Nyan keuh nyang gleh, nyang gleh, nyang gleh. Maka jumlah jih lhèe blah uneuen, lhèe blah wie dan lhèe blah keue. Lhèe, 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 sikureueng jih. Cuma cara pelaksanaan nyan dua macam. Macam nyang pertama, taplè ié, ié boh kruet, nyang rhot laén bak nyoe, atau ié bidara, nyan taplè ié gleh, nyan balek. Plè ié boh kruet, plè ié gleh, balek lom, plè ié boh kruet, plè ié gleh. Nyan berarti ka nam goe. Nyan baru gisa lom bak blah uneuen, plè ié gleh, Nyang peuteuntèe rakeuen, teuntèe rawi. Kana seperti ureueng dua jih. Cara nyang keudua, phon iplè ié boh krueng, awak nyan plè ié gleh, awak nyan peuteumplè ié gleh dua ié boh krueng. Awak nyan dia gleh plè ié gleh. Nyan na balek ni, balek sebelah ulôn ni sebelah. Peuteungoh, dada. Plè ié boh krueng, plè ié gleh, ka tura ié boh krueng, plè ié gleh kali-kali di keuntong meunan. Balek sebelah dia. Nyang meunan saboh cara tu. Jadi nyang bandua cara kita berlaku, tapi nyang leubeh gèt cara nyang pertama itu. Walaupun leumo balek, manyèt. Jadilah, eh? Jadi, kemudian ketika bertindak praktek, dan tanyoe karena na beutôi pemandu, karena droe beutôi besar, nyang ka biasa dalam masalah nyoe. Nah, mungkin lagèe beurapa na kekurangan-kekurangan, nyoe peureulèe tapeurbaiki dan kita lakèe masukan-masukan bak gurèe-gurèe laén nyang leubeh mengerti, karena tanyoe buet tapeugah nyoe kon ka leungkap that nyang tanyoe berlaku. Nah, dan peutupat tapeulaku meunyoe doa-doa nyang dianjurkan, tapi malam nyoe hana tapeurunoe bak doa-doa, tapi sekedar hanya tapeurunoe kiban cara peulaku dari teumanoe dan peugapan. Jelas, eh? Nah, jadi tidak melanggar. Meunan maksud. Di saat na ureueng meuninggai, itu ka meuninggai, nyan di keluarga putra yang dilakukan atau nyan golom semua. Beutôi malam nyan, Tuhan. Malam jih singoh kan? Singoh beungoh dah tu. Nyan putra dilakukan oleh keluarga, peue peusuci ju, atau memang jeuet tabri yatim-yatim sampai suci, peue sampai jenazah, sunat-sunat kan? Nah. Meunyoe pakon manyèt ka meuninggai, peugah singkat jeuet. Jadi, geutanyoe nyang duek di sampéng manyèt, meunyoe manyèt keuneuk meuninggai, nyan dianjurkan bak geutanyoe nyang peurtama ilèe, pakon baca Yasin. Meunyoe takalon manyèt ka na tanda-tanda keumatian, nyan langsung jeuet tabaca, tatalkin, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Di sampéng nyang keuneuk manyèt takheun, "La ilaha illallah." Nyan tugaih geutanyoe. Meunyoe manyèt nyan ka ikheun sigoe, nyan bèk lé ulang. Bèk lé ulang la ilaha illallah. Bèk sabe-sabe la ilaha illallah. Tapeugoe lagèe nyan, bèk dua-dua kalimat la ilaha illallah, nyan peukeubèk meunan. Jadi cara jih sigoe sagai takheun, "La ilaha illallah." Nyan ban nyan, taeu nyan na meumé-mé babah kadang meuteun sadar nyan. Atau ka geukheun langsung, "La ilaha illallah." Nyan taeu laju. Nyan ban. Óh lheueh nyan cok Yasin, baca Yasin. Nyan gohlom meuninggai. Óh ka meuninggai pakon manyèt, nyan sunat lé geutanyoe nyang duek sampéng, nyan tugaih geutanyoe. Tapeupet mata. Nah, sabab mantong beukah huköm, nyan mata manyèt ka teubli lé biasa. Jaroe teuhah, nyan biasa. Maka tugaih geutanyoe sampéng tapeupet mata. Nyan doa peupet mata, na doa droe. Peupet mata. Óh lheueh nyan tacok ija, na ija. Nah, pat ija nyan. Nyan babah jeunazah biasa teuhah. Nyoe kalau mana? Nyoe baru meninggal, nyoe meninggal. Baru meninggal. Nyoe baru meninggal. Jadi, nyoe meninggal. Nyang peurtama, tapeupet mata, lagèe Abi peugah. Nyoe na teuhah, bang? Taikat, ya. Taikat. Ada, ada teuhah. Taikat. Taikat. Ikat. Nyoe, nyoe, nyoe. Ha. Nyoe. Ha. Ikat, ikat. Ikat. Nyoe. Jaroe nyan, cok. Nyoe jaroe. Oh. Nyan jaroe. Nyan jaroe jeunazah, meunyoe teukalon lam kitab nyan, nyoe ban meuninggai mantong. Nyan jaroe bak ceuka, nyan tagoe. Nah. Bacut-bacut. Nah. Sama lipat-lipat ni. Nah. Nyoe peureulèe bukon. Manyèt mantong bukon badan beutôi. Manyèt na peugah-peugah bunoe. Nyan tu demi nyan. Mudah dari mana? Ladôm cekang, tapi namanya adapun bukan hana ada peugah bunoe, hana cekang, jadi jadi. Ladôm cekang. Jadi peugah bunoe. Bang ka takalon ka leupie, nyang biasanya hana meupuli ka urat-urat ka dulu, nyang baru tapuat. Nyang jaroe uneun dah jadi. Tadi pun jadi mayang. Mayang, jaroe uneun. Jaroe uneun watèe. Watèe. Ha. Ha. Nyan bah. Aki na payah lagut. Aki lagèe nyan cit. Aki nyoe biasa meunyoe nyoe kupang. Ya, maka payah tapeurapat, nah, ban. Maka ladôm jiteuikat nyan tu. Supaya mangat, apa nama itu? Mangat timang. Ikat ya, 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 ya. Ikat. Nah. Ya, ya, ya. Nyang ka bée, jadi nyan, nyoe seumalam, nyoe ka hana tapeulaku ju manyét. Oh, na sunat tapi Yasin di sampéng manyét, atau memang makruh. Meunyoe peunaikon, apa, Yasin di sampéng manyét, na nyang peugah makruh, na nyang peugah hana makruh. Jadi, meusti dikeudi na ureueng beuet, geubeuet pelan-pelan, bèk tahan bèk. Nah, tapi bèk beuraya-raya. Karena nyang cocok ngon hai manyét, geutanyoe bukon tarenungkan keu keumatian, keu droe teuh. Nyan nyang cocok ngon hai. Cuma meusti cocok Quran nyan, tabeuet-beuet Quran nyan, maksudnya hana peue-peue, tapi dengan catatan bèk rayeuk-rayeuk. Bah? Nyan bah. Untuk seperti na ureueng ibu, tetapi tak ada. Ibu beuraya-raya sangat. Nyan bah. Ka. Malah nyan, peunaikon langsung jih teumanoe, nyan ka tamong dalam acara teumanoe. Nyang teumanoe, pada keluarga. Walaupun kadang-kadang peukeun rata-rata, ya, tetap Teungku Imum, tapi nyang hak keluarga. Keluarga.